Daaih lorz dorngx zueiz jienv oc. Maaih mienh muoz-doic siang-daaih wuov deix maaih fai? Maiv maaih orqc. Hnangv nor se ganh ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh bun maengc mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv, mbuo aengx duqv daaih taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, Ziouv longx haic, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn, daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih sing-qiex baaux nzung, benx ndaang nyei qiex mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, bun yie mbuo yaac maaih baengh orn hnyouv juangc jienv fu-sux ih hnoi. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh norm yietc zungv oc. Good morning, everyone. Mbuo yietc zungv jiez sin oc. Let's all stand up. We're 5 days of working, going to school. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux gong, fu'jueiv faix ninh doqc sou, mv baac taux ih hnoi benx lengc jeiv nyei bun mbuo wuov buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem Matv^taai Ging-Sou gorngv mbuox mbuo wuov domh lingc oc. Domh Yesu mbuox mbuo domh lingc, i diuh domh lingc oc, mbuox mbuo da'yietv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Aamen nyei fai? Da'nyeic benx nyungc mbuo wuov laanh hnamv laanh oc, hnamv mbuo nyei mienh muoz-doic, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnangv mbuo ganh oc. Ninh bun mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung oc, Tin-Hungh nyei domh lingc, bun mbuo jangx jienv hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei doic oc. buatc mbuo nor. Jangx jienv oc, hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv mbuo nyei mienh muoz-doic oc. Da'nyeic oc, mbuo sou jienv mbuo baaux. Ziouv Yesu za'gengh longx jiex oc. Yesu za'gengh longx jiex, ninh gengh jiex maiv nyei cuotv nor, dongh mbuo ziangh zaangc yie nyei zuiz, Ziouv Yesu cingx daaih. Hallelujah! Baaux mbuo nyei oc, let's sing together. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih za'gengh hnamv yie. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, naaiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh hnyangx yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv gengh jiex. Yie nyei maengc, yie nyei maengc za'gengh haih dorngx, yaac duqv taux norm dorngx. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv. Hallelujah! Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Mbuo baaux nzunc nor, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh gengh jiex daaih nyei juonh, longc mbuo ziangh zaangc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih gengh jiex. Let's sing together. Hallelujah! Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv gengh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie oc. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh hnyouv yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv gengh jiex. Yie nyei maengc za'gengh maengc orn, yaac duqv taux naaiv duqv bungx nqorngv. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie. Ziouv daaih yie cingx daaih. Hallelujah! Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Hallelujah! Ziouv Yesu gengh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv gengh jiex. Meih mbuo sienx nyei fai Ziouv Yesu hingh jiex baamh gen? Sienx nyei fai? Aamen. Nor ninh sienx daic jiex nduov, daic jiex nduov qaqv nyei nernh nor, mbuo haih duqv njoux, benx longx haic nyei jangx bun mbuo zueiz jiex norm ziangh hoc oc. Bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, jangx taux ganh dauh, jangx taux ganh dauh oc, jangx taux mv gaengh sienx nyei mienh, jangx taux ga'naanh nyei mienh, jangx taux mv gaengh haih jiex wuov kuv fienx nyei mienh oc. Bun bun mbuo norm ziangh hoc bun mbuo mbenc hnyouv fongc horc guanh cuotv duqv oc. Norm ziangh hoc mbuo gamh hnyouv daux gaux aqv. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yiem zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh meih ceix fuqv bun nyei deic-bung. Ziouv aac, yie mbuo gengh, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv yie mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv gorngv Ziouv mv ceix fuqv bun yie mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc yie mbuo maaih se yiem Ziouv daaih yie mbuo duqv gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc bun yie mbuo bun nzuonx, bun yie mbuo a'hneiv nyei nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun mingh zoux Ziouv nyei gong yiem ga'nyiec guoqv aengx caux yiem naaiv gu'nyuoz longc yietc zungv. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic meih. Ziouv, yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih, hlo haic nyei mbuox. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie oix ceng, I worship you, I worship you. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv, haaix zanc yie mangc taux haiz nyei Yesu, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv maaih jaax-zinh, maiv haih benx hnangv Ziouv. Haaix zanc yie maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv, haaix zanc yie mingh bieqc taux Ziouv nyei zien ndaangc, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv maaih jaax-zinh, maiv haih benx hnangv Ziouv. Yie oix ceng, yie oix ceng meih. Yie oix ceng meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Yie oix ceng meih. Yie oix ceng meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Let's all stand up. Bun mbuo souv jiez sin about When I look into your holiness. When I look into your holiness, when I gaze in, when I gaze into your loveliness, when all things surround me, when all things that surround me become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when I will become enthroned in love, when all things that surround me become shadows in the light of you. I worship, I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship. Mbuo baaux nzunc nor, haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv. Haaix zanc yie, haaix zanc yie mangc hnamv haic nyei Yesu. Yie ganh nyei nyungc-nyungc maaih, maaih jaax-zinh, maiv haih beiv hnangv Ziouv. Haaix zanc yie maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv, haaix zanc yie mingh bieqc taux Ziouv nyei nziex hnangv, yie ganh nyei nyungc-nyungc maaih, maaih jaax-zinh, maiv haih beiv hnangv Ziouv. Yie oix tengx meih, yie oix tengx meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc mienh. Yie oix tengx meih, yie oix tengx meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. When I look into your holiness, when I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when my will become enthroned in your love, when all things that surround become shadow in the light of you. I worship, I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. The reason I live is to worship you. Mbuo ziangh se oix nduov buoqc zaangc meih Ziouv aac. Bun mbuo souv jienv baac nqa'haav diuh benx nyanc singx hnaangx nyei leiz-baaix oc. Bun mbuo jangx taux nduov Ziouv Yesu. Zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaic wuov muonz wuov, nor mbuo dorh ziec Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh liuz maengc nqoi daaih, bun zinh nyaanh naaiv deix taux yie, buonv sin maengc bun meih. Bun mbuo haaix zanc jangx taux, haaix zanc jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuov muonz zorqv norm zaanv daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuov liuz zuov Haaix zanc mbuo nyanc nor, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx dangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv, haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih wuov muonz, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh ziex Ziouv, Ziouv Yesu, zoux meih duqv haiz ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem mbuo. Mbuo baaux mbui nyei, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx dangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh ziex Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh ziex Tin-Hungh. Aamen. Zuov yietc duqv, you may be seated. Nduov, jangx taux Ziouv Yesu wuov donx hnaangx, singx hnaangx nor, mbuo oix mangc deix Ging-Sou. Yie mbuo Ko^lin^to Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 26 orqc. Mbuo haaix zanc Baulo ninh gorngv ninh zipv daaih, ninh jiu bun mbuo, haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux Ziouv Yesu, yaac jangx taux Baulo ninh hnangv naaiv zipv daaih. Mbuo ei jienv Ging-Sou, nduov, nyanc singx hnaangx mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou se maaih eix leiz bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo. Ninh mv maaih zuiz, ninh daic weic mbuo, ndaam mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz siouc kouv. Hnangv nor mbuo cingx daaih jangx taux mv donx hnaangx naaiv longc jienv bun mbuo Yesu mienh nyei maengc, bun mbuo caux Ziouv Yesu juangc norm sin, juangc maengc ziangh juangc norm sin, mbuo cingx daaih nduov maaih leiz nyanc mv donx hnaangx naaiv. Naaiv se benx longx haic bun mbuo. Haaix zanc yaac jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv weic mbuo orqc. Hnangv nor Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Ninh hoc dauh ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Naaiv se ei Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo mv donx hnaangx, bun mbuo nyanc naaiv donx hnaangx, nyanc taux bun cing Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh panh nangh faaux guaax tin-dorngh mi'aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv donx hnaangx, mbuo nyanc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Hnangv nor mbuo mv zeiz nyanc nzunc nzunc hnangv ziangx mi'aqv, se mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyanc taux Ziouv Yesu daaih, aengx caux jienv Ziouv Yesu mingh tin-dorngh. Se hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov nyanc singx hnaangx se weic Yesu siouc kouv weic mbuo oc, mv zeiz nyanc weic haaix nyungc oc, daaih weic Ziouv Yesu, weic mbuo yaac benx Ziouv Yesu nyei sin. Hnangv nor mbuo cingx daaih nyanc duqv. Gorngv mbuo mv gaengh benx Ziouv Yesu nyei sin, mv gaengh caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo yaac mv maaih leiz nyanc. Hnangv nor se daaih ndau wuov, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz naaiv mbuo nyanc mv donx hnaangx, nyanc duqv mv donx hnaangx nyei mienh se jiex liuz wuom nyei leiz, cingx daaih nyanc duqv. Jiex liuz wuom nyei leiz mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo cingx daaih haih nyanc duqv mv donx hnaangx. Hnangv nor ndau wuov, ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc mv donx hnaangx, mbuo yaac zuqc daux gaux oc, mbuo daux gaux oc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, weic Ziouv Yesu, meih njiec naaiv baamh gen siouc kouv weic yie mbuo, yaac weic Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx daaih paaiv meih nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih ndau wuov njoux yie mbuo. Meih mv maaih zuiz, meih yaac zuqc weic yie mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz zuqc siouc kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax diev kouv diev nyaiv. Yie mbuo cingx daaih haih duqv yiem wuov zuiz cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yaac jangx taux Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv siev maengc weic yie mbuo, yie mbuo cingx daaih maaih mv donx hnaangx jangx taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo cuotv daaih oc. Wuov jiex liuz leiz deix jiez sin oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc oc. Nzoih juangc jienv hopv. Mbuo baaux Yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Wuov, jueiv maaih deix baaux lengc jeiv nzung oc. Mv baac ih hnoi, ok, ok. Ih hnoi nor wuov, jueiv cuotv daaih mbuo daux gaux oc. Mbuo naaiv hnangv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux bun oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang maaih fu'jueiv, wuov da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Ziouv aac, bun ninh mbuo jorm hnyouv hoqc Ging-Sou, jorm hnyouv daaih fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv leiz-baaix dorngh, bun ninh mbuo hlo daaih, bun ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh longc duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc cing-nzengc nyei maengc, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, hlo jienv faaux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun, yaac ceix fuqv bun fin-saeng njaaux Ging-Sou yaac fih hnangv nyei, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv njaaux, longc nzengc hnyouv njaaux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo zorqv ninh mbuo qiemx nyei yietc zungv fungx nzengc bun Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor wuov, dongh wuov haih hiuv mienh waac longx wuov deix yiem naaiv guaix, mv hiuv mienh waac wuov deix wuov njiec ga'ndiev gorngv janx waac leiz-baaix hnangv nor. Mv duqv maaih hiuv mienh waac nyei mv baac mv haih mienh nzaangc yaac haih maaih. Haih mienh waac haih janx-nzaangc hnangv nor, cingx daaih oix zuqc mborqv jienv ndau wuov janx-nzaangc zorpc jienv mienh waac, mienh nzaangc hnangv nor. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se hnangv naaiv. Mbuo buatc ndau wuov Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo yiem norm baamh gen naaiv, gengh ndau wuov kouv haic. Mbuo hnangv nor yaac ndau wuov biaux mv ndutv kouv naanc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv. Dauh dauh mienh zungv haih buangh kouv naanc yiem naaiv baamh gen. Liuz Ziouv Yesu ninh cingx daaih ndau wuov mbuox mbuo, naaiv se benx maiv wuonv nyei baamh gen, mbungh mbienv nyei baamh gen. Mbuo duqv hnoi haiz oix kuh jatv, maaih haiz njien-youh kuh jatv. Duqv hnoi yaac haiz ndau wuov kouv naanc daaih taux aqv. Hnangv nor bun mbuo ndau wuov yiem jienv siouc kouv nyei deic-bung fai lungh ndiev naaiv, benx siouc kouv nyei dorngx. Hnangv nor mbuo cingx daaih ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, orn mbuo, bun mbuo ndau wuov maaih hnyouv qaqv se weic mbuo hiuv Tin-Hungh, weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo cingx daaih ndau wuov hiuv duqv yiem norm baamh gen naaiv mbuo daaih oix zuqc siouc kouv nyei jauv, siouc kouv zuqc mun nyei jauv, zuqc zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc baengc hoic nyei jauv, yietc zungv yiem norm baamh gen. Hnangv nor se daaih mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv jangx nzung gorngv nor. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor se daaih wuov mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo ziangh douc baav hnangv mbuo mv yietc liuz yiem nyungc wuov. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx se mbuo nyei dorngx yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv se wuov jiex jauv hnangv, hnangv Bide gorngv nor, mbuo se hnangv kaeqv mienh jiex jauv nor, jiex dangh baav, yiem dangh baav hnangv mbuo aengx mingh mbuo nyei wuov gu'nguaaic tin-dorngh aqv, caux Tin-Hungh yiem aqv. Hnangv nor ih ndorm mbuo mangc mbuo nyei hoc-dauh naaiv se gorngv taux yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mbuo dauh dauh mienh zungv maaih kouv naanc. Hnangv nor Yesu ninh se gorngv taux hnangv nor. Hnangv nor mbuo mangc doqc jienv Ging-Sou mingh oc, zatv mingh ndau wuov Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv. Gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen. Naaiv se Yesu gorngv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih kouv naanc, mbuo bungx hnyouv Yesu nor, mbuo cingx daaih haih duqv hingh. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx. Maiv gunv yie mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, yie mbuo yaac maaih Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en hlo haic yiem kouv naanc nyei qangx. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Ih zanc yie oix taan mv deix Ging-Sou, mv baac yie oix kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun yie haih bieqc hnyouv, bun yie haih mengh baeqc, bun yie haih porv duqv mengh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie laengz zingh ih zanc yie zorqv yie qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv yie oix laengz zingh ndaangc meih mbuo jiu-baang tengx daux gaux weic yie mbuo buangh nyei jauv Meiv Waac. Ninh oix zuqc paaix m'nqorngv nyei jauv naaiv. Wuov jiu-baang tengx daux gaux, Tin-Hungh zipv mbuo nyei daux gaux waac. Naaiv se benx longx haic bun mbuo norm qangx, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv baamh gen se wuov kouv naanc nyei dorngx wuov, mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Liuz ndau wuov mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo mv gaengh buangh, mv gaengh buangh mbuo haiz oix zuqc buangh aqv, mbenc ziangx buangh aqv, naaic se bun mbuo aqc nyei qangx bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang mv daan Meiv Waac hnangv, deix ih ziex hnoi mbuo maaih ndau wuov muangx zoih nziex, yaac oix zuqc paaix zorqv la'bieiv maaih qangx hnangv nor. Ninh yaac ndau wuov baengh orn nyei duqv nzuonx biauv daaih. Mbuo aengx buatc Zanh Linh, ninh yaac ndau wuov fih hnangv nyei mbungv mun daaih oix zuqc mingh bueix ndie-biauv. Mbuo daux gaux ninh yaac duqv nzuonx biauv daaih hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo maaih baengc, maaih you-nzauh, kuonx kouv yietc zungv naaic mbuo mv dingh liouh nyei daux gaux. Tin-Hungh zungv oix zipv mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo buangh nyei sic naaic, buangh nyei kouv naanc naaic, Tin-Hungh tengx mbuo ndaam-dorng, mv bun mbuo jiex jaax nyei, mv bun mbuo jiex jaax. Mbuo nzauh nyei lorqc, mbuo nzauh heix nyei. Gauh nzauh jiex se mbuo hiuv duqv taux mbuo mienh nyei sin zaangc naaiv, m'nqorngv caux mbu'nziu, zeiz nyei fai? M'nqorngv caux mbu'nziu naaic, gorngv mbuo gorngv oix zuqc open heart nor, mbuo mv nzauh fai? Nzauh, mbuo baamh mienh. Nzauh heix dangh janx zoux gau, mv zuqc fai zorqv mbuo paaix daic mingh fai? Naaiv mbuo nzauh taux naaic mv zeiz, nzauh taux daic mv zeiz. Nzauh taux paaix liuz nziex gauh mv haih longx, mbuo nzauh naaic. M'nqorngv yaac fih hnangv nyei. M'nqorngv naaic mbuo mienh naaiv gorngv mborqv mienh fai buonv mienh fai doix m'nqorngv hnangv lorqc, yietc congx fai yietc ndiangx-ndonx daic aqv lorqc. Hnangv nor naaic mbuo aengx gorngv janx aengx paaix mbuo nyei m'nqorngv. Naaic mbuo yaac hnamv camv nyei, fih hnangv nyei nyuoqc. Ndau wuov mbuo baamh mienh naaic mbuo mv dunh yunh. Mbuo nyei sienx fim naaic maiv gunv sienx fim ndongc haaix wuonv, mv baac mbuo nziex da'heix janx zoux dorngc. Hnangv nor nziex janx mv longc hnyouv fai, nziex janx nyei jaa-sic mv wuonv fai mv benx fai, naaic mbuo cau fim deix nyei hnangv nor nyuoqc. Mbuo deix paaix daaih zoux dorngc mingh, m'zing hmien mingh mangc ganh bung, hmien mingh ganh bung yaac haih maaih nyei. Hnangv nor benx mbuo yietc dauh benx mienh waaic mienh mi'aqv nyei. Hnangv nor, naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, nyungc-nyungc Tin-Hungh dungv tengx mbenc ziangx bun mbuo, bun mbuo wuov aqc nyei qangx naaic bun mbuo buangh zuqc hnangv nor. Hnangv nor cai, nduov wuov, Ging-Sou cai gorngv taux nduov wuov, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo daaih buangh mv deix kouv naanc naaiv nyei, nduov wuov, mv baac oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh ni. Yesu gorngv, bungx hnyouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei you-nzauh naaic mbuo ganh ndaam, mbuo ganh mbenc naaic mbuo mbenc mv haih sung. Yietc zei mbenc yietc zei kouv, yietc zei mbenc yietc zei kouv, hnangv nor mv haih sung. Hnangv nor naaic mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yesu gorngv, Yesu hingh jiex baamh gen heuc mbuo bungx hnyouv ninh. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nduov wuov oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor mbuo hingh jiex nyei. Hnangv nor, da'nyeic kang mbuo mangc gaax, zoux hnyouv ga'naaiv Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv. Da'nyeic kang nyei dauh mbuo gorngv, zieqv duqv Tin-Hungh yiem kouv naanc nyei qangx. Zieqv duqv Tin-Hungh yiem kouv naanc nyei qangx mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor. Da'yietv ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc oix zuqc funx benx njien-youh. Meih mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor haih njien-youh nyei fai? Buangh zuqc kouv naanc aengx funx njien-youh naaic. Hnangv nor naaic mbuo zoux haaix, yie hnangv nor buangh kouv naanc yie hnangv nor njien-youh. Kouv naanc naaic nduov zungv oix daic haic aqv, hnangv nor haih njien-youh oc. Hnangv nor naaic mbuo longx-longx nyei hnamv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh yiem kouv naanc nyei qangx oc. Bun mbuo nduov wuov Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh tengx mbuo mbenc mbuo nzauh heix nyei sic naaic, Tin-Hungh tengx mbuo zorqv guangc nzengc naaic, mbuo njien-youh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo buatc wuov dauh mienh naaiv ninh ndiux jienv naaic ndomh jauv naaic, nduov wuov mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv aqv. Ndiux jienv naaic mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ndortv nor daic aqv. Gorngv maiv haaix dauh tengx nor, nduov wuov mbuo daaih ndiux jienv naaic hnangv. Ninh longc noic i naaic diev, mbuo hiuv duqv nziex ninh i naaic daux gaux oc. Daux gaux Tin-Hungh tengx ninh hnangv nor. Eix leiz se hnangv nor, hnangv Yaakopv gorngv nor, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc oix zuqc funx benx njien-youh se hnangv nor. Ninh kouv naanc nyei naaic longc noic diev ndiux jienv naaic, mv baac Tin-Hungh aengx haih zorqv ninh daaih nduov wuov benx duqv yiem longx nyei dorngx. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo buangh zuqc kouv naanc ziex nzunc naaic, mbuo ganh nor mbuo mv haih tengx mbuo ganh aqv. Mv baac nqa'haav yietv jiex mingh mbuo zieqv duqv naaic za'gengh njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv mbuo, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Hnangv nor bun mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei en yiem kouv naanc nyei qangx gauh camv jiex. Buatc kouv naanc, mbuo maaih buangh zuqc kouv naanc nyei qangx, mbuo lorz Tin-Hungh ni. Mbuo lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zipv mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov yiem naaic mbuo aengx duqv njien-youh buatc Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh yiem nyungc qangx. Gorngv mbuo yietc dangh kouv naanc mv zuqc buangh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv yiem haaix. Sienx Tin-Hungh maaih camv nyei sienx daaih mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, mv buangh zuqc butv baengc nyei jauv, ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh haih hnangv nor henv fai hnangv haaix nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv baac yietc zei buangh kouv naanc nyei mienh, yietc zei buangh zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buangh nyei kouv naanc nyei mienh naaic, ninh mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Bun yie nor, yie gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en longx haic. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo i hmuangv nyei maengc naaiv, yie mbuo dorng jaa daaih naaiv, yie mbuo maaih biei muoz. Mbuo gorngv biei dauh fu'jueiv, biei dauh fu'jueiv. Jaav-Zei Guoqv ninh gorngv biei muoz. Hnangv nor, maaih i dauh dorn, i dauh sieqv. Hnamv daaih buangv hnyouv haic aqv, mbuo dorng jaa longx haic aqv, nduov wuov njien-youh haic aqv. Mv baac yie mbuo nyei fu'jueiv ndortv nzengc, zengc meix waac ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor, naaiv se benx nduov wuov za'gengh peix fuc haic. Mv baac Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei fu'jueiv ndortv naaic, Tin-Hungh lorz mienh daaih orn hnyouv, lorz Tin-Hungh, lorz zoux fin-saeng nyei mienh, zoux jiu-baang mienh, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh mbuo daaih orn hnyouv, tengx liuc leiz, tengx bun yie mbuo mv zuqc nzauh camv hnangv nor, bun yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh yiem yie mbuo fu'jueiv ndortv hnangv nor. Yie mbuo nyei sieqv ndortv, yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, yie zieqv duqv Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc yie ziouc se sienx Tin-Hungh mv baac mv goiv hnyouv, se baamz jienv zuiz mingh oc. Hnangv nor naaic yie buangh zuqc hnangv nor, mv nyei dorn ndortv, mbuo buatc maaih mienh camv gau daaih oc, ndie funeral home, buangv nzengc, maiv dorngx zueiz, orn hnyouv. Hnangv nor daaih bueix jienv biauv orn hnyouv. Naaiv se duqv Tin-Hungh nyei en nyei, nduov wuov benx nduov wuov longx haic bun mbuo yiem nyungc qangx naaiv bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor Yaakopv cingx daaih hnangv nor gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kuon naanc oix zuqc funx benx njien-youh. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac yiem ganh dauh mienh dorh daaih orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih duqv njien-youh se hnangv nor. Weic zuqc mbuo baamh mienh mv haih bun mienh njien-youh, mv haih gorngv haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic ninh mingh taux mbuo nyei hnyouv, mingh taux mbuo nyei gu'nyuoz mbungv-fim mbungv-daux, bun mbuo zorc mbuo gu'nyuoz mun nyei dorngx wuov, Tin-Hungh nyei waac haih zorc duqv longx. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov Yaakopv cingx daaih hnangv nor gorngv joux waac cuotv daaih oc. Ninh gorngv, nduov wuov, ninh aengx gorngv, ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Ni, hnangv nor, benx mbuo maaih noic diev duqv, bun mv deix sic naaiv bun mbuo seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Meih seix gaax meih nyei sienx fim fai maaih sienx fim fai mv maaih sienx fim. Mbuo buatc gorngv mv maaih sienx fim nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo kouv gau nduov wuov, guaix Tin-Hungh la'haaix, guaix wuov guaix naaiv nyei nduov wuov, mv maaih baengh orn aqv. Hnangv nor naaic mbuo gorngv mbuo maaih noic, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo fei fangv oix zuqc longx-longx nyei muangx, longx-longx nyei nduov wuov hnangv gorngv yiem wuov Seix Zaangc Sou wuov, buangh zuqc njien-youh, oix zuqc njien-youh, buangh zuqc kouv naanc oix zuqc sekv-sekv nyei muangx, muangx gaax mbuo buangh nyei kouv naanc naaic weic haaix nyungc mbuo buangh. Bun mbuo haih bieqc hnyouv muangx taux mbuo nyei maengc, mbuo fei fangv gaax mbuo nyei maengc, mbuo dorngc Tin-Hungh fai mbuo daaih baamh gen daaih oix zuqc buangh fai weic Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo seix mbuo nyei sienx fim mangc gaax mbuo diev duqv nyei fai. Maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh dorh nduov wuov kouv naanc daaih bun mbuo haih nduov wuov bun mbuo maaih noic diev, bun ganh dauh haih buatc. Tin-Hungh longc jienv bun naaiv mangc gaax mv dauh mienh naaiv nyiex duqv deix kouv naanc mv duqv. Ninh buatc nyiex duqv nyei nor ninh bun. Mbuo buatc hnangv naaic, zoux hnyouv ga'naaiv yie hnangv nor gorngv, weic zuqc Yopv, mbuo jangx duqv nyei fai? Yopv yietc dauh kuv mienh. Yopv naaic ninh buangh zuqc ndongc haaix aqv. Fu'jueiv auv-jueiv daic nzengc. Ninh zuqc se wuov mv maaih guaix Tin-Hungh, ninh auv guaix Tin-Hungh. Guaix Tin-Hungh, ninh gorngv heuc ninh auv mv dungx guaix. Hnangv nor nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh gauh camv jiex loz. Hnangv nor, naaiv se maaih ziangh hoc Tin-Hungh oix bun mbuo ndaam kouv naanc daaih bun ga'hlen mienh nduov wuov zieqv duqv, o, Tin-Hungh za'gengh hnangv nor. Tin-Hungh bun ninh zuqc kouv mv baac bun ninh aengx duqv njien-youh. Hnangv nor cingx Yaakopv cingx daaih hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Hnangv nor naaic nduov wuov se dorh naaiv tiux oc, linc jiex laah nyei jauv naaic, gorngv ninh mbuo mv longc noic tiux nor, ninh mbuo haih duqv nyei fai zingh nyeic? Ninh mbuo haih tiux duqv taux dorngx nyei fai? Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc longc noic diev taux daauh, maiv caa yietc nyungc. Oix zuqc benx dunh yunh nyei mienh. Dunh yunh nyei mienh se mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor tiux, oix zuqc diev jienv tiux. Gorngv mbuo mv tiux nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv maaih noic tiux, za'naaic nduov wuov mv haih zoux haaix nyungc nor, mbuo yaac mingh mv taux dorngx, mbuo yaac mv benx dunh yunh nyei mienh aqv. Dunh yunh nyei mienh se mingh taux dorngx nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Janx ninh mbuo maaih longc fangx la'haaix bun mbuo mangc jienv. Yiem naaic fangx naaic ninh gorngv taux dunh yunh nyei jauv se hnangv jiex laah nyei jauv naaic ninh mbuo tiux, maaih deix tiux gau mv duqv, tiux gau dingh mi'aqv, tiux gau za'naaic cuotv jauv-hlen mi'aqv, za'naaic ninh mbuo mv duqv yietc nyungc aqv, sienx gau Tin-Hungh. Mv baac maaih noic wuov deix ninh mbuo tiux taux dorngx, ninh mbuo duqv zingh nyeic longx haic. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc longc noic, oix zuqc longc noic diev jienv tiux mingh taux dorngx, cingx daaih benx dunh yunh nyei mienh, maiv caa yietc nyungc, se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv baamh gen mbuo daaih oix zuqc tiux nyungc wuov. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux, nduov wuov Yaakopv zoux hnyouv ga'naaiv hnangv nor gorngv, buangh zuqc kouv naanc mv baac oix zuqc funx benx njien-youh. Weic zuqc norm baamh gen mbuo daaih oix zuqc buangh nyei, yietc zei buangh mbuo yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, yietc zei buangh yietc zei nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo gorngv maaih dauh, zinh ndaangc maaih dauh fin-saeng daaih mbuo naaiv leiz-baaix dorngh zunh doz oc, ninh gorngv Yesu mienh naaic Saadaan gorngv, Yesu mienh aah, mbuo maiv haih naaic deix ninh mbuo. Gorngv zoux ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo yaac daux gaux taux Tin-Hungh aqv. Gorngv ninh mbuo muoqv ninh daic nor, ninh duqv mingh tin-dorngh aqv. Naaic daaih mbuo daaih suei mi'aqv. Hnangv nor naaic daaih maiv maaih nyungc Saadaan haih hingh mbuo. Da'gengh hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh. Da'faanh mbuo daic mbuo daaih duqv kuh yiem, mingh kuh yiem nyei dorngx aqv. Hnangv nor naaic Saadaan ninh maiv maaih qangx lorz mbuo, maiv maaih qangx hnangv naaic duqv mbuo nyei. Gorngv mbuo maaih sienx fim, bungx hnyouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo mv zuqc nzauh heix haaix nyungc. Da'faam kang, mbuo mangc oix zuqc souv wuonv. Hnangv nor oix zuqc souv wuonv. Gorngv mbuo oix benx dunh yunh nyei mienh, mbuo oix zuqc longc noic, oix zuqc souv wuonv. Souv wuonv hnangv haaix nor? Yiem naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ko^lin^to Ging-Sou, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc ni. Camv haic mienh naaic, ninh mbuo za'naaic la'kuqv mingh, ninh mbuo mv souv wuonv, laaic duqv ganh sienx duqv henv haic, sienx duqv longx haic fai, za'naaic dongz bouc aav dangh ninh ndorpc. Maaih ziex nyungc ndorpc, ziex nyungc ndorpc. Zoux fin-saeng nyei mienh yaac haih ndorpc, ธรรมดา mienh yaac haih ndorpc, buoz-tou mienh yaac haih ndorpc. Hnangv nor mbuo mv sienx longx, mbuo sienx daaih mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc faix fim, oix zuqc souv wuonv. Mv dungx funx gorngv, O, yie sienx duqv ndongc naaiv longx haic loh. Hnangv nor naaic mbuo zungv mv gaengh duqv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, Ging-Sou nyei gorn-ndoqv daaih yiem mbuo nyei maengc. Aav dangh mbuo za'naaic wuov mun deix haaix ndau fai zuqc mienh gorngv doqc mbuo fai, wuov mbuo za'naaic wuov ndortv hnyouv, mbuo za'naaic ndorpc mi'aqv. Mbuo za'naaic wuov maiv oix, maiv oix wuov gan Tin-Hungh aqv. Weic zuqc gan Tin-Hungh naaic aqc haic, buangh zuqc kouv naanc, wuov ziex nyungc mienh gengh borqc mbuo, fai mbuo maaih zuqc baengc daaih fai, za'naaic mbuo ndortv mi'aqv, mbuo guaix Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc faix fim souv wuonv. Hnangv nor aengx mangc da'nyeic wuov 13 yiemc. 13 yiemc, zatv mingh da'nyeic kang oc. 13 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Zeiz nyei fai? Ziex nzunc ndau wuov, mbuo buangh zuqc naaic ndau wuov seix hnyouv nyei sic naaic ndau wuov se dongh naaiv mbuo haih buangh nyei jauv naaic mbuo mv oix buangh, mv baac mbuo oix zuqc buangh naaic seix hnyouv nyei sic naaic mbuo oix zuqc ndau wuov, mbuo baamh mienh oix loc buangh yiem naaiv baamh gen. Ziex nyungc mv daan butv baengc hnangv. Butv baengc yaac haih benx hnangv nor bun mbuo haih buangh ndau wuov aengx maaih ndau wuov ging-borqc nyei jauv, oix mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaiv aengx maaih ging-borqc nyei jauv daaih ndau wuov, ziex nyungc daaih bun mbuo haih buangh zuqc mv deix yietc zungv kouv nyei ndau wuov a'loc mbuo baamh mienh a'loc buangh nyei sic wuov. Mv baac ninh gorngv mv baac Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv nyei, maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Zeiz nyei fai? Zuqc mv haih bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, bun mbuo haih diev duqv hingh nyei nyuoqc, maaih jauv diev duqv hingh. Tin-Hungh oix bun mbuo ndau wuov maaih jauv diev duqv hingh ziouc maaih qaqv diev duqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh da'faanh mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc naaic ndau wuov mbuo mv ndorpc, mbuo mv ndortv, mbuo mv guaix Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo haih diev duqv, diev duqv hingh, daaih bun mbuo ndau wuov aengx maaih qaqv daaih hnangv nor. Naaiv se Ko^lin^to Ging-Sou aqv, ndau wuov njaaux mbuo 13 yiemc naaiv bun mbuo hiuv duqv. Yesu yaac fih hnangv nyei, yiem wuov Matv^taai Ging-Sou, Matv^taai Ging-Sou Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv. Naaiv se gorngv taux wuov Bide nyei maengc oc. Bide nyei maengc Yesu yangh wuov wuom-menc. Yesu yangh wuov wuom-menc daaih, ninh mbuo deix sai-gorx naaic yiem nzangv oc, buatc Yesu gan jienv wuom-menc daaih, ninh zieqv duqv Yesu nor, Yesu gorngv heuc ninh mbuo daaih maah! Nor Bide za'naaic tiux njiec, tiux njiec naaic wuom mingh, gan jienv wuom mingh duqv nyei. Ninh mv zemh oc. Mv zemh nor maaih gorngv domh nziaaux huaav nziaaux jieqv daaih nor, za'naaic haeqv ninh za'naaic wuov gamh nziex nyei, gamh nziex daaih nor za'naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, wuom zemh aqv. Hnangv nor naaic bun taux mbuo ih zanc yaac fih hnangv. Bun taux mbuo Giduc mienh naaic mbuo oix zuqc wuov bungx hnyouv Tin-Hungh, oc. Bungx hnyouv Tin-Hungh mv dungx gamh nziex, buangh zuqc nziaaux jieqv oc. Buangh zuqc nziaaux jieqv hnangv Meiz Waac oc, hnangv Meiz Waac nyei hnoi naaic ninh buangh zuqc nziaaux jieqv oc. Buangh zuqc nziaaux jieqv, gorngv ninh mv kaux Tin-Hungh nor, nduov wuov maiv hiuv duqv nduov wuov ninh nyei baengc naaic hnangv haaix nor, janx dorh mingh paaix hnangv haaix nor, haih cuotv haaix nyungc sic. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov mbuo jiu-baang mienh cingx daaih juangc jienv daux gaux, mingh biauv daux gaux, yiem wuov nduov wuov hungh morz daux gaux, nduov wuov nyungc-nyungc daux gaux Tin-Hungh zipv, mv maaih haaix nyungc baengc, mv maaih haaix nyungc baengc dongh wuov mbuo caux fim nyei baengc wuov, mv maaih cancer baengc. Naaic nduov wuov Tin-Hungh zungv zorqv ndaangc mi'aqv oc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Hnangv nor naaic baamh mienh ndie-sai ninh mv buatc mi'aqv. Hnangv nor nduov wuov maaih haaix nyungc orqv sic yiem Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv nzengc, bun mbuo nduov wuov, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo mv buatc nduov wuov waaic nyei sic aqv, mbuo duqv nduov wuov good news aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo. Hnangv nor naaic Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc mingh hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic ziouc zemh njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Ni, hnangv nor naaic ninh daux gaux aqv naaic, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Mv zuqc gorngv camv. Daux gaux naaic, nduov wuov da'faanh mbuo qiemx zuqc, qiemx zuqc jiepv sic naaic, nduov wuov mv zuqc gorngv camv. Tin-Hungh haiz nyei, Ziouv Yesu buatc nyei. Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, hnangv gorngv, Daaih. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Hnangv nor naaic Bide ninh hnangv nor, ninh hnangv nor nduov wuov, mbuo yaac fih hnangv nyei nyuoqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv Bide nor, nduov wuov maaih ziangh hoc mbuo haih hnangv nor, yietv nduov wuov mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei sienx fim zuqc zemh njiec aqv. Hnangv nor naaic Yesu gorngv nduov wuov, Yesu liemh zeih sung buoz. Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei, sienx duqv hei haic, meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ni, dongh ninh ndortv njiec wuom naaic, ninh mbungh mbienv hnyouv, ninh gamh nziex nziaaux, za'naaic mv jangx zuqc gorngv, Ov, da'faanh yie maaih sienx fim nor, yie hingh aqv. Yie hungx jienv Yesu mingh, yie mv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Mv baac ninh za'naaic nduov wuov, za'naaic nduov wuov gamh nziex nziaaux daaih, ninh za'naaic zemh njiec. Hnangv nor nduov wuov, Yesu gorngv mbuo sienx duqv hei haic, mbungh mbienv, mbungh mbienv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc jangx jienv, mv dungx mbungh mbienv hnyouv. Mbungh mbienv hnyouv naaic, mbuo za'gengh haih ndortv njiec nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo souv wuonv naaic, mbuo gengh oix zuqc souv wuonv nyei nyuoqc. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov bungx hnyouv Tin-Hungh, mv dungx maaih mbungh mbienv hnyouv. Liuz mbuo cingx daaih nduov wuov buangh zuqc naaic mbuo haiz nduov wuov maiv guaix Tin-Hungh nyuoqc. Mbuo haiz nduov wuov mbuo daaih oix zuqc buangh nyei nyuoqc. Nduov wuov mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, la'nyauv nyei sic fai, baengc fai, zuqc mienh mbuo mv gorngv haaix nyungc, mv baac mienh gorngv doqc mbuo fai, m'deix naaic mbuo oix zuqc diev nyei. Hnangv nor mbuo diev nor, mbuo ziouc nduov wuov haih henv faaux, haih hlo faaux aqv. Hnangv nor naaic nduov wuov Ging-Sou cai njaaux taux mbuo, ninh mbuo i dauh ziouc nduov wuov hnangv gorngv gorngv jienv mingh nor, nduov wuov ndaauv deix nyei, yie mv gorngv, mv mborqv njiec wuov aqv. Ninh mbuo i dauh naaic za'naaic nduov wuov, Yesu caux Bide za'naaic nduov wuov aengx bieqc nzangv, bieqc nzangv mingh nduov wuov ziang naaic nduov wuov domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv nyuoqc. Domh nziaaux dingh mingh nor, nduov wuov yiem nzangv wuov deix ziouc zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv naaic, zuangx mienh yietc zungv baaix Yesu. Naaiv se bun mbuo maaih ziangh hoc mbuo sienx daaih mv baac mbuo haiz mv zieqv duqv. Gorngv mbuo mv buangh zuqc yietc nyungc nor, mbuo za'naaic zieqv mv duqv. Hnangv nor ninh mbuo Bide mbuo, ninh mbuo buangh zuqc, Bide buangh zuqc domh nziaaux. Norm nzangv nyei mienh yaac buatc domh nziaaux, yietc zungv gamh nziex daic aqv ih hnoi. Mv baac Yesu gorngv daaih heuc Bide, Bide za'gengh cuotv nzangv daaih lorz Yesu. Mv baac domh nziaaux haeqv zuqc Bide ndiangx zemh hnangv nor. Mv baac ken Bide cuotv daaih, Bide caux Yesu aengx bieqc nzangv, zuangx mienh aengx baaix Yesu. Naaic mbuo gorngv jienv mingh nor, ninh maaih taux 30 yiemc ninh gorngv deix waac. Hnangv nor yie mv mborqv aqv naaic. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaic wuov maiv haaix nyungc haih nqaeqv duqv mbuo jienv. Yiem wuov Lomaa Ging-Sou da'8 zaang mbuo aengx mangc mingh, borqv mingh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, maiv haaix nyungc nqaeqv duqv. Mienv dauh nqaeqv fai haaix nyungc daaih nqaeqv, maiv haaix nyungc haih nqaeqv duqv mbuo ndutv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo nyei. Da'faanh mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, nduov wuov maiv haaix nyungc nqaeqv bun nduov wuov Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, Tin-Hungh maiv tengx mbuo naaic maiv maaih. Tin-Hungh tengx mbuo, nyungc-nyungc Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, maiv haaix nyungc nqaeqv mbuo. Hnangv nor, nduov wuov Ging-Sou nyei waac cuotv daaih laengz longx haic bun mbuo. Nduov wuov mbuo yiem naaiv mingh wuov douc mbuo ziouc se nduov wuov mv gaengh norm baamh gen nyei kouv naanc mv gaengh jiex, mbuo dauh dauh mienh mbuo yiem jienv ziouc se yiem jienv kouv naanc nyei qangx wuov, bun mbuo nduov wuov jangx taux Ging-Sou, jangx taux mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh longc mbuo, yiem Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh goux mbuo. Da'cietv ninh gorngv, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv, Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv ni. Naaiv se nduov wuov nyungc-nyungc mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mi'aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc mbuo zuqc diev, oix zuqc longc noic, oix zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv oix bun mbuo zieqv duqv yiem kouv naanc nyei qangx wuov, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv nor, hnangv nor naaic aengx taux nzutv nor aqv mbuo. Nzutv nor waac, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Diex Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Yiem Fi^lipv^poi, yiem Ko^lin^to, wuov da'nyeic Ko^lin^to da'yietv, da'faam, da'feix ninh gorngv, mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn mienh nyei hnyouv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, dauh dauh mienh mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh njoux liuz mbuo, Tin-Hungh mbuo buangh nyei kouv naanc, Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo aengx zoux zingh ginx orn duqv ganh dauh nyei hnyouv, bun ganh dauh aengx haih duqv buatc Tin-Hungh ninh mbuo buangh zuqc nyei wuov. Mienh mbuo buangh zuqc dongh ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx wuov, mbuo aengx haih mingh orn bun ninh mbuo hiuv duqv mbuo yaac duqv buangh nyei. Nduov, mv deix kouv naanc naaiv mbuo yaac duqv buangh jiex nyei, haih orn bun ninh mbuo haih, o, hnangv nor naaic mv daan ninh mbuo ganh duqv buangh hnangv, ganh dauh yaac duqv buangh nyei, haih tengx duqv mienh nyei. Bun yie mbuo, yie mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, yie duqv gorngv ziex nzunc, janx daaih zunh kuv fienx, janx daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo haih tengx duqv gau. Hnangv nor mienh yaac daaih orn yie mbuo hnyouv, yie mbuo haih tengx duqv gau. Hnangv nor naaic nduov, yie mbuo yaac fih hnangv nyei oix orn mienh nyei hnyouv. Jiu-baang yaac hiuv duqv nyei, yie mbuo buangh nyei jauv naaic mv zeiz waih aeqv daaih gorngv, za'gengh zien waac, za'gengh zien sic nyungc wuov, duqv buangh jiex. Zoux haaix nyungc ga'naaiv, zoux haaix nyungc ga'naaiv mienh nziex maaih mienh cai, zoux haaix nyungc ga'naaiv ndongc naaic buangh sic ndongc naaic hniev, buonc mienh naaic, zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor buangh, aqc duqv nyei, maiv mengh baeqc deix jauv naaic. Yie mbuo ganh buangh liuz yie mbuo ganh yaac mv mengh baeqc. Naaiv se mbuo mingh taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh oix mbuox mbuo, yiem mv norm baamh gen naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor, mv dauh naaiv yaac mv buangh haaix nyungc, mv dauh naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv buangh ndongc naaiv hniev. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo souv wuonv, souv wuonv naaic mbuo haiz mv hniev aqv, mbuo haiz heng nyei, mbuo haiz diev duqv nyei, mbuo haiz nduov mv benx haaix nyungc nyungc wuov. Gorngv mbuo souv wuonv, mv baac gorngv mbuo mv souv wuonv, mbuo maaih guaix nor, mbuo kouv mi'aqv, mbuo ndortv njiec aqv. Hnangv nor, hnangv wuov dauh jang wuov norm fangx nor, ninh nduov buangh zuqc kouv naanc naaic, ninh ndiux jienv wuov mv baac kouv nyei, mv baac ผลสุดท้าย ninh duqv njien-youh mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo oc, bun mbuo buangh liuz kouv naanc nyei mienh, mbuo zuqc dorh mingh bun ganh dauh caux jienv hiuv Tin-Hungh tengx mbuo ndaam-dorng, bun mbuo mv zuqc ndongc mbuo hnamv wuov. Hnangv nor nyungc aqv. Hnangv nor mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se nzengc mbuo naaiv. Yie oix borqv jienv box nduov wuov sux.